Surtout Lezzayer, acuɣer yeɛni sketren taɛrabt, sketren tineslemt. C'est une analyse inu, asmi meyyzeɣ, acuɣer tous les pays riches d wiyaḍ i isetten lɣella-nsen, armi d tura i d-ufiɣ, weḥd-i kan xemmeɣ, meyyzeɣ, ahat ula d kenwi ad yi-d-tesmeḥsem, ad yi-d-tefkem, amek i s-qqaren akken, l'opinion-nwen neɣ tiktiwin-nwen, amek i tettxemmimem ɣef ccɣel-agi. Tettwalim, par exemple, ad neṭṭef l'Arabie Saoudite, c'est un pays riche. Deg wacu i yella riche? Par exemple, yesɛa lpétrole, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni. Bon, c'est vrai, c'est un pays riche. Yesɛa, mi ẓran kan sɛan lpétrole. D ay ẓran, nutni tura wigad izedɣen dinna, neɣ imawlan, lqaɛa-agi, l'Arabie Saoudite, neɣ Lkuwayt, neɣ Ɛuman-agi, neɣ ad nehder tura ɣef le Moyen-Orient-agi, ɣef Iɛerbuben-agi. Ẓran belli sɛan lpétrole, sɛan cci, sɛan les ressources, sɛan les richesses, yeččur d leḥwayeǧ, yeɛni, très, très importantes i temɛict n bnadem, neɣ i temɛict akk lɛibad merra. Ẓran belli sɛan lpétrole, meɛna jamais ẓran acu ara s-xedmen i lpétrole-nni, lukan mačči d leǧnas nniḍen ur nesɛi ara lpétrole. Ça fait que, nekk, pour moi, am akken ur t-sɛin ara. Ẓran belli sɛan, par exemple, sɛan swayes ara kelxen lɣaci, am idrimen-agi yettawin lḥiǧ, ayennat, a sidi, ad ttkellixen s Lkaɛba Ccrifa, akk ad ttṛeffihen lkulli, meɛna iṣurdiyen akk i ttawin, anwa, yeɛni, anwa isfaydin deg-sen? Wellah ma d nutni aytmaten, wellah ma d cceɛb-nsen amellaẓu i yesfaydin s ccɣel-agi. Daɣen netta, tagi, c'est typique, c'est arabique, c'est-à-dire bɣan ad xedmen tamurt n Lezzayer akkagi. Bɣan ad xedmen tamurt n Lezzayer akka. Lpétrole sɛan, meɛna anwa i t-issexdamen, neɣ i wacu ara s-xedmen, ur ssinen ara, ur ẓrin ara, ttawin-t wiyaḍ. Lgaz sɛan, anwa ara t-issexdmen? Anwa ara, c'est-à-dire, sɛan, kini l'Algérie tesɛa lgaz, oui, tesɛa lgaz, je suis d'accord. I lgaz-nni, anwa ɣur-i yella? Yella ar lɛibad ur ssinen ara d acu d lgaz-agi déjà. Jamais ɣran fell-as, jamais ssnen-t. Lpétrole, tesɛa lpétrole, l'Algérie tesɛa lpétrole, tesɛa zzink, tesɛa ddheb, tesɛa, lameɛna ur ssinen ara amek ara t-id-kksen, ur ssinen ara i wacu-t, i wacu lmeɛna ara yexdem, i wacu lmeɛna-ines, arkulli. Alors, ttekksen-t-id wiyaḍ, ttawin-d wiyaḍ, ttekksen-t-id, widak akken iḥekmen, takemmict-nni iḥekmen ccɣel-agi, yeṭṭfen l'armée, ttaken-asen-id akka à pourboire, akken qqaren. Am keččini, yexdem-ak yiwen d aqehwaǧi deg ubeɛḍ les bars neɣ deg ubeɛḍ lqahwa, kini, bon, les pourboires ttawiten. Ah, t'es obligé ad tekkateḍ, ad txeddmeḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, jour et nuit, ad tiliḍ gentil avec les clients, tout ça, bac ad k-ttaken les pourboires, ma zik tesserbayeḍ rebɛa ṭwabel, ad tuɣal ad tesserbayeḍ 15, 20, 40 i ssaɛa, yeɛni ad tuɣaleḍ dynamique, ayɣer? Parce que les pourboires-nni tettawiḍ-ten. Daɣen ttawi akka i sen-xeddmen. C'est-à-dire, ccɣel sselqafen-ten am yeqjan, mbeɛd, comme d nutni i iḥekmen, nutni i yeṭṭfen, eh ben, nutni ǧeɛlen ila wacu xedmen, netta, réellement, d wigi kan i sen-d-ittaken ccɣel d talqimt. D talqimt neɣ d taqeṭṭiṭ kan akka tamecṭuḥt i ten-id-yettṣaḥan, wamma nniḍen akk yettruḥu ar tmura. Imagine-toi tura am lgaz-inna n Ṣṣeḥra, Sonatrach-agi, acḥal les sociétés, am Total, am les Chinois, am inna-ten-agi akk, am les Allemands, ulac win ur nettekki ara deg-s. Am ddheb-nni n Ɛin Mgel, ad tafeḍ yettruḥ ar Dubaï, yettruḥu un peu partout, mais yettruḥ ara ɣer les coffres algériens. Ugaden, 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 ccɣel am akkenni ǧeɛlen ma yella kksen-t-id nutni, ulac wa t-yaɣen. neɣ ur ssinen amek ara t-id-kksen. Alors que nesɛa lɛibad ɣran i wannect-agi, nesɛa, zemren. Lpiṭrul-nni au lieu ad t-ttaken i wiyaḍ, tura xi dayen, ur tessineḍ amek ara t-id-tekkseḍ. Mais ass-agi, llan ugad iɣran ɣef lpiṭrul, nesɛa aṭas n Yeqbayliyen i yeɣran ɣef lpiṭrul, atnad akk di Sonatrach, la plupart c'est des Kabyles i ixeddmen akk ccɣel-agi. Mais nutni ur zmiren ara. Donc, tewwḍem-d ar ifassen n widak sɛan, mais ur ssinen ara amek ara t-sxedmen. Nekkini ur ttiliɣ ara deg widak, justement. Nekkini ad iliɣ, ma sɛiɣ, ad issineɣ amek ara s-xedmeɣ. C'est-à-dire ad iliɣ sɛiɣ 100 000, ad issineɣ amek ara t-sxedmeɣ. Mačči ad iliɣ sɛiɣ 100 000, ufiɣ-t-id deg ubrid, yerna ad t-jemɛeɣ, ad s-qqareɣ ur ẓriɣ ara amek ara s-t-xedmeɣ, ilaq ad t-ferqeɣ d wabɛaḍ, ad s-fkeɣ 90 000, ad s-fkeɣ 90 les euros, ad d-ǧǧeɣ kan 10 nekkini, parce que ad yi-d-imel acu ara s-t-xedmeɣ i 10-nni. Mais c'est grave anda nessaweḍ, ay atmaten. Daɣen netta, wigi akka i xeddmen. Ad wen-d-qqareɣ, ad d-tafeḍ 100 000 tufiḍ-t-id. C'est-à-dire akal-agi i nezdeɣ akka, i zedɣen nutni, ikka-yasen-id, bien sûr, nefka afus, ikka-yasen-id kan akkagi, ufan-t-id, akken i qqaren, am texriḍt-nni iwumi truḥ, ur nesɛi ara bab-is, teɣli-as i wabɛaḍ, inconnu. Ufan-t-id, umbeɛd ufan deg-s iṣurdiyen, iṣurdiyen ufan, ad d-iniɣ, 300, 400 000, ur ẓriɣ amek ara tt-xedmen, ur ẓriɣ ara acu ara sen-xedmen, ur ẓriɣ même pas d acu-ten, acu iṣurdiyen-nni, ma d lefran, neɣ d ddular, neɣ d ayen, ilaq ad d-nadin, ruḥen wwin-d Marikan, fkan-as ciṭuḥ, bac ad sen-d-inin d acu-ten iṣurdiyen-nni, wwin-d Fransa, ma ad sen-d-inin ma d l'euro neɣ ala, wwin-d winna, l'Angleterre, ma d livre neɣ ala, wwin-d Tunes, wwin-d Lmerruk, ma d dinar neɣ ala. Fkan-asen akk ciṭuḥ, ciṭuḥ, ggran-d imir ḥemmali nutni, alors, ayen i d-yeggran akkenni, ur zmiren ad t-fken i ccɛeb. Bien sûr, ad t-awin nutni. Tu vois, oui, ils sont satisfaits. Tfehmeḍ? Ils sont satisfaits. Pour eux, d tagi kan i l'analyse i xeddmeɣ, ttnadiɣ, qqareɣ-as acuɣer annect-nni les richesses i nesɛa, bon, wwḍen ara 40 000 Algériens, 40 millions Algériens d lekdeb, ad ilin waḥed, ma ulac akk ad ilin 25 millions d'Algériens, dɣa d ṣṣeḥ, yeɛni les Algériens n ṣṣeḥ, akka gar i ilin, wiyaḍ akk, bien sûr, d wid i d-wwin akk warraw leḥram-nni n zik n Bumedyen, les Palestiniens-nni, les Égyptiens, wid akk i ɣ-d-wwin akk ar dinna. I lweqt-nni,